Siya gayam ni James. Katan ko, maistorya day tiket ko, share mat. Gapo day iti maysa, nga tao nga maibagak nga nagpabaliw iti panagkitak iti biyag. Iso na ni John, best friend ko, mangrugi ubing kami. Ada kahida ka ti pamilya na tinangi pa eskwela kanyak, mangrugi elementary, patingga nakaturpos nak iti kolehyo, ora 8 years ti inalang a kurso, kan puro private school nakmat nag-eskwela kasla kanya na. Han ko pulos nga nakitaan iso na iti kinalastog, oray no dakal ti diferensya ti panagbiag mi, nagsimple itsura na, kaslahan nga baknang. Nasingpat da amin kanahanak na isabali kanyada. No da sabali a tao, ibagada nga kasinsinak. Kaanak nga ulila ng permi kanari at biag mi dya probinsya. Iso ngay nalanak ti pamilyana. Dinmakal kami nga agkadwa ka ni Jan. Uray kanayon nga pumanaw da Pinas, kat agsublilad ta takayat na kano makaadal iti sao tayo. Ado naglabasan ti pamilyada, ngamahan nga ibagatan private dihay. Nagsina kami apagbiit ti high school, tanapandamanan Canada, ngam nagsubli nga nag-college ti Baguio. Haan nga pada eskwelaan kan kursumi, ngam classmate kami ti amin nga kalukwan mga rugiinom kan gulo. Kanayon nga isakit na kan pati panagaram kat kadwak isuna. Driver mi isuna no ada ti date ko. Kaputa writer, isuna pa yung nangarami love letter ko. Agkumpos pa'y kanta para di aramak. No ada chicks na, kaduan nakmat nga makidate, kano heartbroken ti maysa, heartbroken kami nga duwa. Ada manan rason nga uminom kami. Maysa kami mat, ije agrikos ti amin nga inuman ni Baguio. Mangrugi kami di Maharlika, sumangat kami di session. Mapa Nevada, subli Maharlika, no ada nag-text nga chicks. Kan ending ije batawa. Ngamuray kas jay, han minilipat ti eskwela mi. We drink hard and study on the side nga kunada. Basta awan bagsak mayaton. Nakalpas kami nga duwa kat nagsubli Canada nga agtrabaho. Siya kat intuloy iti eskwela. Nung manginom kami ladta, tan-arak is left nga road. Kanayon agawid Pinas ta sa balikan no ladta ti raman ti 4x4. Basta agawid 24 hours kami nga ag-inom. Kay ket ko edita narigat maturog nuhan makainom. Uri awan mangan basta daarak. Ada may sa nagawid. Kat kunana nga mabayagan sumubli. Tan ada si kaswan na syempre naragsaknak tan bartak manan inal daw. Napan kami nga ron ije tambayad mi je Maharlika, je bilyaran je rooftop. Order nga dagos kan tagay nga diretso tap na makaado. Nadlaw ko han unay agsao kan kaslada na unod nga panpanunutan na. Kunak nga agbilyar kami, tano bakak iso na, ibaga na ti problema na. Amin nga teknik, nga binuyak kan ifrain batteries kat inaramid ko, ngam naabak nakladta. Idinalpas, kunana kahit nag-swimming. Napan kami nga rodlaon yun, ijemat lang nga rabi. Kat idiyada kami giti bye-bye, bigla nga nagsao. Bro, ada sakit ko kanhana kon agbayag. Aday nyawat na nga papel idi binasak nagsardang matak iti hepatic cirrhosis. Han ka madanagan tan agpapaagas ak di Canada. Kunada nga awan agas ti cirrhosis nga madan tumat lang mabirukan nga agas. Naswerte akit di ta makainom makladta o rebawal. Agpaimbag akta sayang tipulik kunana.
Nakasubli kami Bagyo ng mahanak ladta, nakasasao. Nagadudamag ko. Apay nga isuna pay. Apay nga awan agas ti sakit na. Idin nagring sipi na katada kina sa una nga amok nga babae. Nga kaslama pa nasunduan. Intulod na kampok. Kat ko na nga ada ka na ipamam mo na lumaminsan nga agsabat kami. Han kami nga nagsabat malpas di nga aldaw tan bigla nga nagsubli Canada. Kat nagyan ijay ti 2 years. Kanayin ibaga nga mayatan isuna. Kat aginom kami kano magawid. 2016 nakagraduate na kan nakapasa aktibar kapulat tayo titulong ti pamilya na. Inala naka-personal nga mangisikaso ti legalities ti pamilya na kan businesses da. Simurot nak ni ti Canada gapo ti request ni John. May saal daw i-review ko mati permit ti may nga business. Nung sa bali nakitak. Personal blog ni John nga nabasa ka amin. It's very painful that sometimes I just wish to die. Sometimes I question God for letting me suffer from this pain as I don't understand what His purpose is. Faking a smile to assure my family that I'm okay is easy, but pretending to believe that I'm gonna live more is not. I don't have much time left, but I feel like I haven't done everything yet. He was diagnosed in 2011 but told us in 2014. May sana nga limaban iti sakit na. During the first few years, he tried all possible treatments abroad while working ng kaslawan kano nangyari. Nasakit para kanyak nga panunutan nga may sana nga lumablaban iti sakit na. Kutkunak nga han ko panawan isuna. Ije ko nakita no kasanurigat na mapan hospital. Kanurik naan na sad effects ti agas na. Agsarwa kan permi kumapsot. Kanhan nga makapangan. Mamingsan 3 days nga kasjay. Ayaw padli, kas ano ka nagbiag nga agmay sa ti manong at tawan. Kanayon idamag kat agisam lang kan kunana. Gapo kan tara kinakgamin padli. Same year 2016, nag-awid kami Baguio. Tanalpas jay palay na. Idiadda kami eroplano. Intad na envelope idi nakita kat title ti lote. Kanjay balay na ngamnagan ko tinakasurat. Abogado ka, ngamawan balay mo. Asawaan mo ni bakat mo, ta sumardang ka ag chicks ko nana. Isublik ko mangam makaungat, pero may sobrain tulong ti pamilya na kanyak. Ngamhang ko amo no kasanok isubli. Nyasukat na day ti padli. Kunakat ko na nangahan ko baybayan pamilya na namatay isuna. Hana kayat nairugik pagsawan sitwasyon na. Han kano manayunan biag nano ag istorya. 1 month kami dita Bagyo ngam kanayon nga rumor ni Jan. Magawid to no rabiin maminsan maangot arak. No damagin may ibaga na nga adda beberokan na. Isudyay di babae nga kinasaon na iji aldaw ngayon baga na kanyak ti sakit na. Panaganan tayo ti Sheila. Tan isunay mo na ngayon baga na nganagan na. They were involved and they planned about their future together. It should have been perfect, but no one knows about what they have. John kept her away from people. They met secretly as if what they had was a sin. Their relationship wasn't confirmed, but they had that beautiful feeling of owning each other. Until one day, John left and never came back. No messages and left Sheila clueless.
I feel guilty for leaving her without telling her the reason. But that was the best decision I could make. It would be more unfair to give her last false hope that we will grow old together. She's the most beautiful thing that was happened to me in my life, and I only want the best for her. Binirok mi ni Sheila nga maawan makinam mo ayan na. Ada nang imbaga nga nag-abroad ka na kiasawan ti sa Bali. Ibagamat lang sa Bali nga dalat ay di Baguio. Narigat nga biro kong ti tao nga hanag pabirok. Ngam desidido ni Jan nga mang birok. Nudamagak no apay nga hanak kayat nga biro kon kuna na kayat na nga agpasensya iti naramid na. Nabiro ka na edi 2019 ngam isumat lang titawan nga natay ni Jan. Nakapasensya nga ta ni Jan. Wan na kontak na ni Sheila kat na agsauda. Ngamhanan nga kayat ni Sheila maamuan ti rason ni Jan idi. Nabayag ka no day kat nabayag nga awan ijay kanya na. She will always be in my heart as she had it for a long time. I battled my disease with a little hope that I would survive and find her to win her back. Inasar ni Jan ti social media nga magbiro ka ni Sheila. He found her but he also found someone new. Jan posted a story in one of the groups on Facebook to attract attention, believing that Sheila would notice it. Namada sa Bali nga nakapansin. Short exchange of messages turned out to late night conversations until they developed something more special than just being Facebook friends. She's Sandy, as we call her Miss S. If Jan kept her relationship with Sheila secret, he was very vocal with his thing with Miss S. He talks about her a lot to us, ngam kanayon nga ada na sakit nga linyana. Ngam panawak tumat lang. Kanayon nga nakaisam ni Jan kan nagsubli ti siglat na. Ginmuha po nga karkaro kan nagsubli nga kanta kan gitara. Maragsakan kami nga mangkit-kita ti nagbaliwan na. November 2019 natay ni Mother da. Eksakto mo't nga nalpas di foundation nga ipatakder da nga pamilya nga mangtulong ti tao nga da cancer na. Nagsubli ti kapsot kandiday ni Jan. Narigat nga kasaukan kanayon agkulong. Nalpas ti cremation ni Mother da nagsubliso na Canada. Kadwa na may sangading na. Nagbati ak tan adumasikaso ga po dyan ni Mother da. Idigayam nagsubliso na Canada insadang nan nagagas. I am tired and I want to rest. December 2019 na pa na Canada. Dinanunak ijay flat me nga nagkapsot. Ipilit ko nga mapan kami hospital kat binagaak kakabsat na. December 24 nag-request nga magawid tan Madina Christmas ija hospital. Pinmig sa isuna kan na istorya kan nagrugi nga mangan ado. December 27 birthday ja Mother da. Nalpas kami ag dinner in payab na katkunana nga agpirma kami ja last will and testament na. Ada talong nga tao nga inpakontak na kanyak. Nagijay nga tao kat ada amin sakit da. Kat kahit ni Jan nga i-donate ti party ti bagi na kanyada. Ibagam nga ready akon kunana. Makasangit na akon agtigargar ti imak nga mangidahal ti number. Nga tumawag nga man ko kayat nga ipakita. Inpaayab na kakabsat na kat rinumwarak tahan kon kayat nga makita ti kasyahay. 10 PM na pan kami hospital. Nag-istorya kami edi ko nana nga makaturturog. Sige bro, maturog kan kunakat nag-appear kami. Inhaladan isuna to the necessary procedures. He passed away on their mother's birthday. I asked the Lord to give me 10 years
That would be enough to make sure my family's future is secured. I thank the Lord for giving me enough time to do so. I am now ready. He might not have the perfect life, but he had the most beautiful soul. He may be selfish for his acts, but he is the most selfless person for putting himself aside for the people he cares about. He has 4 scholars, including me. 1 foundation for the people going through cancer, and 40% profit of their businesses go to several foundations. He spent his life helping people and making everyone happy, despite the pain he was going through. Jen suffered from pain alone and still did his responsibility being the firstborn. Padley, we know you are in a happy place now, so no more pain and heartbreaks. You will always be remembered, and thank you for everything. Dita kakabsat ti story ti may sa tao, mahanto maawan iti panunot ko. James.